Даширабдан Одбоевич Батожабай 1921 оной августын 25-да Шэтэ можын Агын үндэһэтэнэй тойрогой Могойтын аймагай Догой нютагта Абармидай Гомбо, Ринчинэй Бүүбэй хоёрой малшан айлда түрэһэн. Хэлсээгээр Одбын Батожабданда үгтэһэн. Тэрэ хэлсээн тухайнь Даширабдан Батожабай «Шалхуу Рабданай хоёрдохи хөөрөөн» гэжэ зохёол соогоо бэшэһэн байдаг. Түрүүшээр хуушан монгол үзэгтэ тэрэниие Агын нютагай буряад арадай мэдээжэ гэгээрүүлэгшэ, багша Чойжил-Лхама Базарон һургаа. Догойн эхин шатын һургуули түгэсхэжэ, һүүлээрнь Зугаалайн долоон жэлэй һургуулида һураа. Эндэ һурахадаа Батожабай шог ёгто шүлэгүүдые зохёогоод, самбар дээрэ бэшэдэг, тэдээндээ тааруулан зурагуудые зурадаг һэн ха. Улаан-Үдын театральна училищида һураһанайнгаа һүүлээр Батожабай 1939 онһоо Буряад драмын театрта хүдэлжэ эхилһэн. 20-шье наһаяа хүрөөгүй ябаһан талын хүбүүнэй намтарта 1940 ондо Москва хотодо түрүүшынхиеэ болоһон буряадай искусство болон уран зохёолой суута декада хэлэшэгүй ехэ сараа үлөөһэн байна. 1941 оной зун Эсэгэ ороноо хамгаалгын агуу ехэ дайн эхилжэ, Даширабдан сэрэгтэ мордохо баатай болоо. Богонихон сагай болзор соо авиационно һургуули дүүргэжэ, лётчик болоод, баруун фронт руу эльгээгдээ. Дайнай һүүлээр нютагаа бусажа, олон янзын ажалнуудые һэлгэн хүдэлөө. 1952 ондо Батожабай Москвагай литературна институдта орожо, амжалтатай һураа. Энэ институдта һуража байхадаа олондо мэдээжэ поэдүүд Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Белла Ахмадулина гэгшэдтэй нүхэсөөһэн. Дайнай һүүлээр 1945 ондо буряад-монголой үнэн һониндо арадай аман зохёолой удхаар найруулһан «Эдир баатар Сэнгэ болон тэрэнэй хани Сүнды Мэргэн» гэһэн үльгэрөө хэблүүлбэ. Энэнь ерээдүй уран зохёолшын анха түрүүшын ажал бэлэй. Энэ эпическэ шүлэг лулуу ород хэлэн дээрэ оршуулаад, 1954 ондо хэблүүлһэн. Энэ үедэ нэгэ актатай «Дагбын алдуу», «Малшад» гэһэн пьесэнүүдые бэшээ, үшөө олон актатай зүжэгүүдые бэшэһэн. «Галта мүрэн», «Дайбад сахилга», «Барометр шуурга харуулна» гэжэ ехэ хэмжээнэй зүжэгүүдынь уншагшадта һайшаагдажа, Буряад драмын театрай тайзан дээрэ табигдаһан байна. 1954 ондо Даширабдан Батожабай түрүүшынгээ «Багшашни хэн бэ?» гэһэн туужаяа бүтээгөө. Саашань «Адуушанай дуун», «Задалагдаагүй бэшэгүүд», «Алтан гэр» гэһэн зохёолнуудынь олондо мэдээжэ болоо. «Адуушанай дуун» гэһэн туужынгаа удхаар 1957 ондо киносценари бэшээ. Москвада кинофильм болгожо табюулаа. 1959 ондо Москвада «Барометр шуурга харуулна» гэһэн зүжэгынь Бага театрай тайзан дээрэ амжалтатайгаар табигдаа. Удаань «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн трилогиингоо «Гансаардалга» гэжэ түрүүшын боти хэблүүлжэ гаргаад, тэрэнэйнгээ үргэлжэлэл болохо хоёрдохи «Шуурган өөдэ», гурбадахи «Уг дамжан далижалга» романууд дээрээ бэри эршэтэйгээр хүдэлжэ, 1962, 1965 онуудта хэблүүлэн гаргаа. Олон янзын жанртай зохёолнууд, оршон байдал зураглан харуулалга, хэлэнэйнь баялиг, гүнзэгы гүн ухаанай зүрилдөөн авторай бэлигтэй, онсо ухаатай байһыень гэршэлнэ. Амжалтатай ажаллажа, түрэл уран зохёолойнгоо түүхэдэ ашата нэмэри оруулһанайнгаа түлөө 1959 оной декадын дүн гаргалгын үедэ Даширабдан Одбоевич Батожабай Ажалай Улаан Тугай орденоор шагнагдаһан юм. Даширабдан Батожабай хүндөөр үбшэлһэнэй удаа 1977 оной сентябриин 23-да наһа бараа. Даширабдан Батожабай бэлигтэй уран зохёолшо, шүлэгшэн, зүжэгшэн, оршуулагша, зурааша, буряад уран зохёолой хүгжэлтэдэ, соёл болбосоролдо аргагүй ехэ нүлөө үзүүлһэн эрхим хүндэтэй хүн. Бэшэһэн зохёолнуудынь буряад зоной ажабайдал, гаталһан зам, хүнэй гүн сэдьхэл тухай. Тиимэһээл мүнөөшье болотор уншагшадай һонирхол татана, тэдэнэй дура буляана.